hala sun ko na nan gadi ko ne kan sai au turo ngano ne to son a wani tikisa na nan gogati yongoya to son a wani ko a kajo ko ne igaba au bore ma fansi dar na fansi an ma banda jabu wadda kana na banda jabu to insha Allah ngano arin gadu har kanti foi gine hau kanu yau ngana nan ga kegi ana madubulan gabanda aho dalan dubulan gabanda sadin ala madu doso banda ngano alanga imaru kerera to insha Allah wani wo doso turo bulanga turo ne alango ga da wani imazo to ngawa abanda no alanga jabu daran abanda jabu no doso turo no sine gerne ngo songa ma imazo ke bombo kebe ngana ga margu da foi ginedi alama duru amati hamini alama sobe kanwa insha Allah gunde dori arikan bada gunde la zanga yau masha Allah alanga fayaka